reprezenta povu Timor-Leste no Estadu Tomak. Ami mai iha ne'e atu fó onra no omenajen iha fatin públiku ida ne'ebé sul-afrikanu sira husi fatin hotu-hotu mai tau ai-funan. Ne'e duni maka sente ksolok bele to'o iha ne'e ho delegasaun tomak ne'ebé mai husi Timor-Leste, mai tau netik ai-funan iha kedas estátua nia ain ne'ebé hodi fó omenajen ba Prezidente Mandela, ema ida ke bele dehan ho nia pensamentu, ho nia prátika, muda barak iha mundu ona. Nelson Mandela, líder ida mak luta ba multirrasiál, direitus umanus no liuliu atu proteje dignidade umanu. Nelson Mandela moris iha Soweto, Áfrika do Sul, iha loron 18 fulan Jullu tinan 1918, hakotu nia moris iha loron 5 fulan Dezembru tinan 2013, nia mate ho idade 95. Nelson Mandela tama iha prizaun durante tinan 27, tanba luta kontra rejime apartheid, tanba luta ba lia-loos, mak iha loron ne'ebé nia mate, reprezentante husi nasaun barak, inklui Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas Ban Ki-moon, partisipa iha serimónia fúnebre Nelson Mandela iha Estádiu FNB, Soweto, Johannesburg, no hato'o última omenajen iha Palásiu Union Building, Johannesburg. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, nasaun barak mak elojia valór husi rekonsiliasaun dignidade umana ne'ebé hatudu husi Nelson Mandela. Hotu-hotu bá presta omenajen, organizasaun la'o, ema komesa barak tebetebes, ita sempre komprende katak difisil atu organiza buat didi'ak, mas hotu-hotu bá. Ha'u hanoin katak governu sul-afrikanu esforsa an halo buat hotu-hotu ne'ebé sira bele. Husi ne'ebá, bá mós buka atu haree Mandela hela ne'ebé nia uma, mas udan tan ne'ebé la konsege. Ida-ne'e maka fatores importantes ne'ebé ita dehan nu'udar reprezentasaun husi Estadu Timor-Leste, na'in-rua Doutora Mari Alkatiri ho tan Vise-Ministru Negósius Estranjeirus bá atu buka marka prezensa ne'ebá. Prezensa Kay Rala Xanana Gusmão iha Áfrika do Sul hetan mós entrevista diretu husi kanál televizaun Áfrika do Sul, hodi ko'alia kona-ba enkontru ne'ebé hala'o entre Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ho Nelson Mandela iha Indonézia, iha tinan 1997. Iha Jakarta, bá nia foufoun nia dehan katak ha'u mai hanesan intermediáriu atu loke dalan ba diálogu no mós ba pás. Ema ami diskute uitoan, ha'u fó-hatene katak ita-nia kazu diferente ho Áfrika do Sul, tanba iha ai-laran mós ami akompaña situasaun Áfrika do Sul nian. Ne'ebé nia toma notas, nia toma notas ba buat hotu-hotu ne'ebé ha'u dehan. Ha'u temi Portugal, ha'u temi ONU, ha'u temi solusaun pasífika, mas nia toma notas buat hotu-hotu. I nia promete ba ha'u katak nia sei haruka nota ne'e ba iha Suharto. Maibé mós ita hatene, Ne'e 97, 98 ne'e krize monetária ASEAN, ne'ebé la biban para atu tuir nia hakarak, nia dehan katak sei promove nafatin diálogu ho governu Indonézia. La konsege, tanba Suharto mós, 98 mós monu tiha. To'o 99 ita hetan. Ha'u bá 2000, ha'u bá Pretória, ha'u bá ko'alia ho nia, agradese. Agradese hodi mós fó-hatene ba nia katak problema komisaun sira-nian, Komisaun de Verdade e Rekonsiliasaun ne'e mós sai hanesan ezemplu ida. Hodi ida-ne'e mak ita mós harii iha ita-nia CAVR, ou ikus fali mai ho Indonézia, Komisaun de Verdade e Amizade. Mari Alkatiri iha nia entrevista hateten, Nelson Mandela hanesan figura ida mak importante ba nia rain Áfrika do Sul, no ba mundu internasionál ne'ebé rekoñese nia filozofia foun ba mundu. Ba Mandela, la iha ema mutin, la iha ema metan, hotu-hotu hanesan, rasa ne'e ida de'it, rasa ne'e ema moris ninian. I hahú ho pensamentu ida-ne'e, nia kuandu sai husi kadeia, la'ós nia rasik mak sai husi kadeia. Nia hasai mós ninian ema sira be tau nia iha kadeia, nia hasai ema sira-ne'e hotu husi kadeia, signifika nia buka fali entendimentu ida ho ema sira be hatama nia iha kadeia ne'e, rejime apartheid ninian. Nia hamutuk ho xefe rejime apartheid nian, sira na'in-rua hamutuk halo akordu ida para halo Áfrika do Sul ida multirrasiál. Multirrasiál ne'e Áfrika do Sul ida ema hotu-hotu ninian. Ne'e Mandela nia pensamentu, i nia asaun mós. Nia la'ós halo pensamentu de'it, nia la'ós hanoin de'it, nia halo mós asaun a favór. Tanba ne'e mak ita haree funerál Prezidente Nelson Mandela nian, ema husi mundu tomak bá to'o iha ne'ebá. Mari Alkatiri akresenta katak, iha tinan 1997, eis-prezidente Nelson Mandela hala'o vizita de Estadu ba Indonézia, hodi hasoru malu ho Suharto, ne'ebé hetan oportunidade hasoru malu mós ho líder polítiku rezisténsia Kay Rala Xanana Gusmão. I Suharto husik duni hasai irmaun Kay Rala Xanana Gusmão husi kadeia para bá hasoru malu ho nia iha fatin nia hela iha Jakarta. Ne'e mós bolu fali atensaun ba mundu ba importánsia luta Timor-Leste ninian. Tanba ne'e mak ita, ami-nia delegasaun bá Áfrika do Sul ne'e. Primeiru, atu rekoñese Mandela ninia lideransa ba mundu tomak. Segundu, atu rekoñese Mandela ninia atensaun boot ke nia fó ba Timor-Leste mós. I Primeiru-Ministru Xanana Gusmão xefia delegasaun ne'e. I prontu. Ita hotu hatene katak funerál Mandela ninian ohin. Ohin mak sei atu bá hakoi nia iha ninia rai ida ne'ebé nia moris, Soweto. I maibé ne'e buat povu sul-afrikanu nian ona. Ba delegasoens internasionais, mak husi 11, 12, 13. Iha parte seluk, Vise-Ministru dos Negósius Estranjeirus, Constâncio Pinto hateten, ne'e momentu ida importante no istóriku. Ita bá asiste serimónia ne'e iha buat rua. Ida hanesan, nia hanesan xefe do Estadu, eis-xefe do Estadu, Prémiu Nobel da Paz. Ida fali hanesan relasaun pesoál, polítiku, ne'ebé nia iha ho ita-nia Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, no mós ho Timor. Ita hatene ona katak iha momentus difíseis ne'ebá, úniku prezidente ke korajen husu ba Prezidente Suharto, hodi hasai ita-nia Primeiru-Ministru husi Cipinang, hodi bá han hamutuk no ko'alia kona-ba kestoens polítikas, só nia, só Nelson Mandela. Devidu ba situasaun seguransa, maka komisaun organizadora limita ba jornalista estranjeirus hala'o kobertura direta ba iha fatin fúnebre. Rodolfo Souza nia reportajen.